Beth am gönner Zahn, weil er Zahn yn hun. Mm. Na, dim Zahn ar dau haf yn Abersoch, ond y Zahn a gafodd ei gynna gan tri penyberth, sef Saunders Lewis, Lewis Valentine a DJ Williams. DJ Williams! Tŷ ffarm oedd penyberth, ac yn 1936 oedd y Llywodraeth Brydeinig isio dymchwel y tŷ ffarm i adeiladu ysgol fomio yno. Mae o'n swnio fatha bydio. Maen nhw'n dysgu pobl sut i fomio pethau. DJ Williams! Ond er fod y Llywodraeth yn hen sinach sbach yn mynd i ddymchwel unrhyw dŷ ffarm, mi oedd penyberth ei hun yn arbennig, achos oedd o wedi bod yn gartra i genedlaethau o noddwyr beir ers beir yr uchelwyr. A hefyd, o na ber yr union o licio mynd yna ar ei ffordd un lle, i gael panad a chillax a falle. Felly mi o'na werth symbolaidd a sanctaidd i Penyberth. Wrth gwrs, da ni'n gwybod os oes na unrhyw broblem, mae Cymru yn mynd i brotestio. Da ni'n lyfio peintio pethau. Cofiwch drwerin! A cofiwch Edwin! Asu, o pobol capel a bob dim yn ymuno yn y parti. Pawb yn trio wneud yr Llywodraeth newid i meddwl. Roedd hyn yn amlwg yn mynd i fod yn dan ar groen Saunders Lewis, excuse the pun, oedd ar ei ffordd i fod yn reaching papur. Oedd hefyd yn mynd i ferwi gwaed Lewis Valentine a DJ Williams. Felly, yn 1936, nath y tri ohonyn nhw benderfynu bod nhw'n mynd i roed yr ysgol fomio ar dan. Yn amlwg, dim jyst iobs yr ychwyr am adrenal yn rys oedd nhw, oedd nhw'n fodlon a berthu eu hunan a'u statws i wneud y safiad yma. Ar yr wythfod o fedi, nath y tri roed yr ysgol fomio ar dan, a heglu hyn syth i swyddo'r heddlu'n Pwllheli i gyfadda. A serffaio to Penyberth! Yn yr achos llys cyntaf yn Gaernarfon, mi fethodd yr heithgor ddod i benderfyniad. Ond, yn yr achos llys yn Llundan, mi nath nhw roi detfryd o 9 mis o garchar i'r tri. Mi oedd y weithrad yn un eitha controversial. A mi oedd yna lot o bobl yn cefnogi, ond yna lot o bobl leol yn gandryll achos oedd nhw mewn sy'n cael job yn yr ysgol fomio. Meddylwch sa hyn di digwydd ar Facebook, Juan. Anybody know what's happening in Penyberth just seen smoke on my way to Pwyllgor Eisteddfod? Nashies. And they think they're respectful people. I'm embarrassed. UK Hearn DM me, yeah? DJ Williams, like Facebook post. Mi gollodd Saunders Lewis ei swydd fel darlithydd yn Prifysgol Abertawe. Ond pan mae oedd o yn gel, nath o sgwynnu drama o'r enw Bychedd Garmon, oedd yn propaganda i'r weithred. Dio'n byd i wneud efo gwerthag. Gafodd y tri ryddhau o'r carchar ar y 7-20 awst 1937. Ac o'na 15,000, 15,000 o bobl yn o'i crawsawu nhw yn Gaernarfon. Yn bobl iawn. Felly, da ni'n cofio tri penyddau'r teddiw fatha'r fire starters, y twisted fire starters, na sbarduno chwildro. Bŵm.